бинандагони азиз, дар идомаи барномаҳои муассисаи давлатии телевизиони кӯдакон Наврасон Баҳористон ва дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ин лаҳза суҳбате хоҳем дошт бо яке аз иштирокчиёни озмуни дар боло зикр гардида. хуб, худро барои мо ва бинанда муаррифӣ намоед. ман Бобоев Манучер, хонандаи синфи даҳи муассисаи таҳсилкунандаи рақами 86 ноҳияи Сино мебошам ва дар озмуни ҷумҳуриявии илми фуруғи маърифат соли дуюм мебошад ки иштирок мекунам. соли якум то ба даври ноҳиявии озмун рафта шикаст бурдам ва аз ин роҳ афтода нашуда боз соли дуввум иштирок карда дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои аввал гаштам ва дар даври шаҳрӣ бошад сазовори ҷои сеюм гашта ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳат ёфтам. хуб, сараввал анамин андешаи шуморо мехостем бифаҳмем доир ба озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ин яке аз озмунҳое мебошад ки дар мавриди баланд бардоштани илму дониши физикӣ ва ё дигар илмҳои замони муосир саҳми арзанда мегузорад. мегуфтед ки чӣ гуна роҳ ёфтед ба озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат? тавсияе кӣ буд? ман ин озмунро аввалин маротиба дар телевизор дидам ва баъдтар вақте ки ба дарсҳои худомӯзӣ мерафтам, дар он ҷо ба ман устодам таклиф намуданд ки дар ин озмун иштирок кунам ва ман ҳам қабул карда дар ин озмун иштирок кардам. мо медонем ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия баргузор мегардад. пас мехостем бифаҳмем ки барои чӣ шумо маҳз номинатсияи физика ва астрономияро интихоб намудед? ман пештар аз ин озмун дар олимпиадаи фанни физика дар даври мактабӣ бошад ё ноҳиявӣ иштирок мекардам ва яъне ба фанни физика шавқу рағбати зиёд доштам. барои иштирок дар ин озмун шуморо кӣ омода намуд? барои иштирок дар ин озмун маро устодам Қурбонзода Муҳсин омода намуданд ки ман миннатдории хешро ба он кас мерасонам ки тӯли 2 сол мебошад ки ҳамроҳи мо барои ин озмун саъю кӯшиш менамоям. даврҳои пешин чӣ гуна буданд? солҳо чӣ гуна буданд? гузашти даврҳо оё дигаргуниро эҳсос мекарда шумо? бале, дар даври мактабӣ суолҳо нисбатан ба даври ноҳиявӣ ё шаҳрӣ осонтар меомаданд. даври ноҳиявӣ даври яъне нисбат ба шаҳрӣ суолҳо камтар осонтар буданд вале даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ бошад ин даврҳои асосӣ мебошанд ки дар онҳо суолҳо ҳам мураккаб буданд ва рақибон ҳам пурзур буданд. дар даври аввал сазовори ҷои чандум гаштед? дар даври аввал яъне даври дохили мактабӣ ман сазовори ҷои аввал гаштам ва дар даври ноҳиявӣ бошад сазовори ҷои аввал гашта. дар даври шаҳрӣ озмун роҳат ёфтам ки дар он низ сазовори ҷои сеюм гаштам ва инак иштирокчии даври чоруми озмун гардидам. ҳангоме ки дохили толор гаштед, муносибати аъзои ҳакамон бо шумо чӣ гуна буд? наҳаросидед? не, муносибати аъзои ҳакамон нисбат ба хонандагон хуб буд ва онҳо якҷо сарҷамъ гашта ба мо озмунро пешниҳод намуданд ки озмун низ шаффоф гузашта истодааст. аз кадом ҷиҳат шаффоф гузашта истодааст? аз ҷиҳати оне ки масъалаҳо дар назди худи хонандагон интихоб карда шуданд ва онҳо барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ вобаста ба типи нав ва ё муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷудо буданд ва донишҷӯҳо ҷудо ва онҳоро доварон дар назди хонандагон интихоб карданд. манучар чуноне ки шумо қайд кардед, шумо 2 сол аст ки дар ин озмун ширкат мебарзед, ҳамин тавр не? аз соли гузашта то ин ҷониб дар низомномаи озмун ягон дигаргуниҳо ворид карда шуданд ё не? дар низомнома дигаргуниҳо ҳамин буданд ки ҷойҳо 1 тоги зиёд карда шуданд, ҷойҳои сеюм яъне 1 тоги зиёд карда шуданд ва боз дар байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва литсейҳо якҷоя озмун баргузор мешуд. аммо ин сол бошад мувофиқи низомномаи нав муассисаҳои таълимӣ типи нав аз таълимии миёна ҷудо карда шуданд. мақсад аз иштироки шумо дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат сайқал додани дониш аст ва ё ба даст овардани ғолибият? кадоме аз онҳо аст? сайқал додани донишу малакаи хеш ва ба даст овардани ягон ҷои намоён. агар шумо дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ғолиб бароед, кадом донишгоҳро интихоб менамоед?
و من بیشتر دانشگاه ملی یعنی کافدرای فیزیکا و آموزگاری فیزیکاش بودم حق پیشم نباشد. یعنی شما الکی آگاه هستید که اگر شما غالب برآید شما طریق بودجوی میتوانید به دانشگاه‌های عالی کشور داخل شوید. بله. فکر میکنم که این امکانیتی خیلی هم خوب است برای هر یک خواننده دانشجو و خلاص برای اشتراکچیانی که در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت شرکت می‌ورزند. اگر بازم شما با دو یعنی رویداد زندگی باید تیار باشید، یکیش برای غالبیت یکی دیگرش برای مغلوبیت. اگر مغلوب برای چی؟ اگر مغلوب برایم کوشش کرده تا به سال دیگر مهارت خویش را زیادتر نموده سال دیگر اشتراک میکنم. چگونه خود را تسلی میدید؟ شما گفتید که سال گذشته شما از آزمون نگذشتید و در دور جمهوری سزاوار یگان جای نگشتید. چگونه خود را تسلی دادید؟ بعضی از اشتراکچیانی هستند که از مغلوب بر اومدنشان در شکست میخورند و دل سرد میگردند و مقصد نمیگذارند که در سال آینده آنها میتوانند که دانش خود را صیقل دهند و بازم آمده در چنین آزمون ها اشتراک ورزند. چگونه خود را تسلی میدادید؟ برادرم پدرم به من تسلی میدهند، میگویند که تو میتوانی، ما به تو باوری داریم و من هم از باوری آنها نیرو گرفته و خودم باوری حاصل مینمایم. اولین باره که شما در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت خواستید اشتراک کنید نظر و نگاه اهل خانواده چگونه بود؟ اهل خانواده همه به من باوری داشتند و تا به حال به من باوری دارند. در آینده برای رشد علم‌های دقیق یگان نقشه دارید؟ بله دارم. چگونه نقشه ها بعضا از آدمانی هستند که علم‌های دقیق را خیلی هم خوب میدونند و میفهمند و در آینده میخواهند که یگان آموزشگاه ها گشوده شوند و برای نسل نورست بازم دانش‌های به مانند فیزیک، استرونومیا و علم‌های دقیق را آموزند. شما چی نیت دارید؟ من نیت دارم که در آینده مرکزی مخصوص گشوده نمایم و در آن خوانندگان تنها برای آزمون المپیادهای سطح بین المللی تیار کرده شوند و امیدوار هستم که این کار به من مشرف می‌گردد. البته ما نیز به شما باوری داریم که شما در آینده میتوانید موفق باشید و شاگردان زیاد را برای آموختن علم‌های دقیق جلب نمایید. هنگامی که شما غالب می‌براید و نزد استادان می‌روید، نزد پدر و مادر می‌روید، این چگونه یک احساسی است و چگونه آنها شما را قبول می‌دارند؟ این یک احساسی به نهایت خوب میباشد وقتی که تو یگان جای نمایان را در خانه بگوییم در نزد دیگر همسبقان خویش صاحب میشوی و به نزد آنها وقتی که میروی آنها نیز در برابر تو خرسند میشوند و با تو حتی این را جشن میگیرند. یعنی غالبیت شما هم غالبیت استادان در مکتب و هم غالبیت پدر و مادر در خانه میباشد. همین طور نه؟ بله. از نگاه شما همچون یک نورس صاحب استعداد که در جاده علم‌های دقیق امروز موفق نیز هستید، آزمون جمهوری علم فروغ معرفت برای شما چی داد؟ آزمون جمهوری علم فروغ معرفت برای من یک شانس داد که در نزد همسبقان خویش در نزد رقیبان در نزد یعنی که شخصانی که با من در آزمون رقابت میکنند یعنی بگویم که مثال من هم در همین جا هستم و میتوانم سزاوار جای گردم. خوب پیش از آن که شما این زمان واردی تالار میکردید و انمان استعداد خود را در نزد اعضای حکمان نشان میدهید، باوری دارید که شما در این آزمون غالب میآیید و یا چگونه احساس است در شما؟ احساسی باوری هم هست ولی همیشه باید برای وریانت دوم یعنی برای آماده باشید. یعنی چون که میگویند ناامید نباید شدن از گردش ایام، هر شام که آید زیپای آن سحری است. خوب منوچهر تشکر زیاد برای یک صحبت خیلی هم صمیمی و ما اهل ایجاد برنامه‌های مؤسسه دولتی تلویزیون کودکان نوآوران بهارستان آرزو می‌نماییم که شما یکی از غالبان این آزمون گردید و در آینده برای شما تمامی موفقیت و کامگاری‌ها را آرزومندیم. تشکر زیاد. بینندگان عزیز، هم صحبت ما بودند منوچهر بابویف، اشتراکچی آزمون علم فروغ معرفت از روی نامیناسیون فیزیکا و استرونومیا. تا هنوز صحبت‌های ما با اعضای حکمان و اشتراکچیان ادامه خواهد داشت. اگر شما خواهید بفهمید که صحبت ما را کدام موضوعها تشکیل می‌دهند،
پس در ادامه ما رو همراهی نمایید.